Hello, tuni Kuki News hin ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni date 30 May 2026 ahitan, tunin jong igamsunga thilsoh jat chom chom um ho hin sei u hitin, janhi langa ihin seilou ho jong neocha hin sei be kit u hitin. Tuletua igamsung dinmun pa hi, ithulhuhna pau hi ivetna hile, imaisan jeh u ti ding ham, ahilouleh ihetlou jeh u ti ding ham khatna hi, inampi sunga vai ihop pau hi ivetna hile, lungkim aum thei poi. Hijeh chun kanam mite ho henga kahin tep nom chu ahile, tunia hi mi maisan ho vaihop banga vai ihop phat u ahitapoi. Inamsung, igamsung genthei hahsatna ho hi ivet uva ahile, mi hangsan lungput putna vaihop phat ahitai ti hi kiseidoh nom ahi. Ajeh chu tunia thilsoh ho bang chu gave leu chun, Tangkhul ho le Milong ho, Meitei ho kithukhom uva, Kuki chate tha chimitna dinga kho khat ahin hal kit uve ti jong hi mu ahin. Amaho hin tunia hi chance neocha ahin nei uva hijongle, hichea hi pan alah peipei jeng u ahin, chance neocha jong hi alha ngailou ahin, ahinla eiho hin tuni chan geiya hi ipi igel u ham, ahilou vaile, inam pumpi a dinga hiti khuti hi khante tia hi ikichat jeh uva ibol lou ham la kihepon. Gari tol khat janhi a jong chu kikaplih ahin, hiche hi ahe hon ana hetauvin tin, ahinla ahe nailou hon jong ahithei chana thil hi eiho ding langa mi khenkhat in sei hen lang le bias ahi na, eiho lang panpi a thusei ahi ti maithei u ahi, ahinla tuletua igam dinmun a hi, igam inam a dinga idin lou vaile koiya dinga idin diu ham kati nom in ahi. Na, mi khenkhat chun kithudih tahsa, kithu tahsa tah a, ahilouleh thudih sei kisa a, igam inam in genthei atoh ham, hahsatna atoh ding ham, inampi kipal theina ding ham ti don louva, thil hi ahi dandan a sei tampi i um uvin. Hijeh chun ahithei ahile kanam mite hon ihetthem diu ahi. Hiche gari tol khat kikaplihna chungchang ho jong hin sei u hitin. Tuni Kuki kho khat Tangkhul le Milong kitho a ana hal lha kit uve ti ho jong hi mu ahin, hiche jong hi mi tampin ihet theina diuvin hin sei u hitin, chule igamsunga kilolna jat jat um hon jong itobang thulhuhna ana lah u hitam ti ho jong hi ihet theina diuvin hin sei u hitin, tunia jong chu igam inam sunga dinga, Inpi hon thuphon ahin nei dungjui uva, Kuki chate gamkai jousea kijotna ana umin, ana lolhing lheh e ti hi mu ahin, kipa um lheh jengin, igam inam a dinga hiche tobang ipanlahna ho hi ivetna hile, kipapi i um uvin, alangkhat a chu ivetna hile, hiche tobanga ipankhom u le ipi bola gal a hi, toh ding, them ding akisei teng le, mi hijatpi hi thipbeh a i um kit jiu ham ti jong hi, question um kit ahin, hijeh chun tunia hi, hiche ikho iveng hung kihal jing nalai, Meitei toh ikidou jongle, ikho iveng kihal, Tangkhul ho toh ikidou jongle, ikho iveng kihal, hiche tobang min einoisena a, tuni chan geiya, Kuki chaten pan ilah uva, ahilouleh ibol thei chan ibol lou pa vang hi, akigel ahile na kisa ji ahi ti hi kaga seidoh nomin, i news ahilou vaile thu jat jat ihin sei masang uvin, tunia hi neocha Vaiphei pao in jong kaga sei nomin, hiche hi ga sei leu hen. Vaiphei kho kihal ahin na, tunia jong chu Kharam Vaiphei ana kihal ahin. Hiche Kharam Vaiphei hi Tangkhul le Milong ho kithokhom a, Meitei ho support jal a chu ana hal lhah thei u ahin. Hiche ahal lhahna ho chungchang a hi tunia ka nam chankhompi ahilou va ahile, tunia ka tribe chankhompi Vaiphei ho henga ka seinom pen chu ahile, Eihon Vaiphei kahi, ahilouleh Vaiphei chu Vaiphei a um hen, ahilouleh kei Vaiphei kahi khen Zomi nam a um kahi iti uva. Hiti thu igen u, alang alanga ikiboi kal u tu hi imelmate uvin. Eu mi bangjat a hem eitha peh a, ikho iveng u eihal peh tauva, ahivanga tuni chan geiya Vaiphei ten ihina ikihetdoh lou pa vang hi da um akisa in, aban le tu le tu a Meitei ten, Meitei te ahi, Tangkhul te ahiuva, Milong ho ahiuva, Kuki kiti vang hi Vaiphei te ahiu ti hi mi jousen agel u khat le ahi. Aban le Vaiphei te hi Kuki laga le alen loi hina ti hi, athiltup khat u ahi, ahet dan khat u ahi. Ahinla tuni chan geiya Vaiphei te jeti gola ingol lom lom u hi na kisa ahi. Vaiphei sunga lamkai, nam sunga nampi vaihom te la hiuva, ahilouleh i Vaiphei chanpi hung lamkai, amatong a pang ho ti ding ham, ahilouleh i nam sunga vaihom a pang ho kigel phai tiu. Tuni le jeti gola ikho iveng kihalna chunga le thip bik bek a i um jeng pau vang hi i gam i nam a dinga i panlak dan u hi adik nam ti hi i gel u ngai ahi. Tuni hin ka Vaiphei chanpi te kianga ka gen nom pen chu ahile, tuni euvun i gam i nam i ngailut nau, ahilouleh i lungsetna teu hi vak gel thak kit leu hen, ka pan dan hi adik mong mong nam ti hi i gel thak beu angai kati nom in, aban le tuni Vaiphei nam khat kahi a, ahilouleh Vaiphei cha khat kahi ahile, ka jat ka mi jeti gola ka melmaten eisuk genthei peh go hile, ken bang hem ka bol thei ti lunggel thei nailouva, tuni chan geiya Zomi a boina laite adehset a tuni ka gen nom pen chu, Zomi la hile tuni la genthei la haksatna, Zomin bangchan gal ahung satpi tam, bangchan a ahung kithopi tam, bangchan a la genthei la haksatna ahung huk kha em? Kangpokpi district a Vaiphei bangjat kithat a, Vaiphei bangjat kisugenthei a, Lamka district hihen, Moreh, Tengnoupal district lam hihen, hoitak hilele, ahung boi ahile, aboi masapen le, athi masapen le, apanla masapen Vaiphei te kihi jel. Ahivanga tuni ihina pa kipaimanga Zomi kahi, Kuki kahi ti i boina lai diu ham? Tuni nang le kei khat le khat phatecha a pangkhom hitiuvin, ihina pau dinpi tiuvin, Kuki ihina pau hi phatecha a dinpi leu hen, tuni i nam genthei haksatna thok ten le bangchan ahem khat vang hi kihetdohna khat nei thei diu ahitai ti hi ka vak gen nom a. Tuni chan geiya ihina pa selmanga, ihina pa jachatpi a, jat dang nam dang a umlou kiphu koma, a umlou nanana a sem koma, kijelut teitei di le got lou ding ahi. Tuni ijeh chan hi i genthei tauva, ahile Zomi umten bangchan a la kithopi nau, ahilouleh la thao la hung je kha tauvem? Kije kha lou ahi. Kangpokpi lam bol di kiti lele Vaiphei kho masapen, Churachandpur lam bol di kiti lele Vaiphei kho masapen, athi masapen di le Vaiphei te, tu chunga agenthei pen la Vaiphei te. Ahivanga tuni chan geiya Kuki chate akiti tah ahile, Vaiphei chate jaolou dana lungthim i gel pau hi ahithei chana Vaiphei ten i lungthim i khel phat u ahitai ti hi ka vak gen nom in ahi. Tu hi i topic u vak lut kit leu hen. Jan hi article ho chu ga ve leu chun i mu diu ahin, jan hi lah a jong chu mi tampin i na mu soh kei diu ahitan, hichea Ukhrul gamkai sunga Kuki chaten blockade kibol a, total shutdown ana kibol a, ana kiphong a, Hichea akiphon dungjuia chu, Kuki chaten jong phatetah a lam kitinga, hita chu, Center Force hihen akoi hijongle, hichea Kuki chaten blockade kibol ahin, total shutdown kibol ahin, koima che phal lou ahi tia ana kitingin ahile, Center Force ho le State Force ho makaina a chu mipi ana tin uva. Hita chu mipi ana kidintetpi uva. Akhonei ho jong ijat ham khat jong, hita chu ana suhlem uva, tear gas ho ana kapkhum uva, ana phutna na uva, ana che uva ahile. Hiche lah a hi, thingnoi hon, melhet lou hon ana kap uvin, hiche ana kapna uva chu gari driver khat ana kaplih uve ti ahin, hiche akaplih pau jong hi West Bengal lang ho ahiuvin. Hita chu hichea thulhut kimu dan dungjuia chu ahile, hichea neh le chah po ho hi Ukhrul gamkai sunga neh le chah thahlut dinga che ahiuvin, ahinla hiche lampi Kuki chaten akhah jeh a chu ana che theilou chu Center Force hon namphu a tile hen force mangcha a hita chu polut tei ding tia hi tohgon ana nei uvin ahile. Hiche tobang thilsoh ho hi ana um a, alhunna ding jong lhung jou louvin ahung kinungle uve ti jong chu mu ahin. Hiche tobanga hi Kuki chate idinkhom uva, khat le khat hita hi ipankhom uva, ipanna uva, detchatna ipan uva, iti lai hijongle, hita hi ikithokhom uva, khat le khat ipan uva ahile, center hihen, state hihen, igenthei ihahsatna ho hi ihin hetpi diu ahin, hita hi ipankhom lou uva, khat le khat ikingansei uva, nangho gamkai hi oti khati iti laiseu va chu, Kuki chaten iti lai jongle, kivaihopna tum hi imu theilou diu ahi ti jong hi kaseidoh nomin, mi chate pankhom dan neocha gave kit leu hen jan hi thilsohna chunga chu Tangkhul hon jong athal kap ho jong hoitah a video kap uva ahin sona ho jong chu tampi video ho jong ina mu diu ahin, ahinla amahon asei kit nau chu Meitei newspaper ahin, ahilouva ahile Tangkhul ho newspaper ahin, amahon aseina uva chu Kuki chate eipum ngo u ahi. Kuki chaten, Kuki thingnoi hon, hita chu, TM Kasom a hi, TM Kasom lah a hi ambush ana bol uvin, sepai hung kitol ho hi ana kap uvin ahile, hichea hi milham khat, driver khat ana kaplih uve ti ahi. Mun chom chom a hi social media ho mangcha a hita hi thu atheu chu. Hiche ho jeh a hi masanga patna jong kana sei jing ahin, inam sung uva khat le khat kitoh tah a ichen theina diu le khat le khat kilungtoh tah a idin theina diuvin ahithei ahile, social media dunga, hi video ahilouleh lim post hang le ho hi eiho dingin galjona ahipoi, inam mi a dinga kipalna ahibouve ti hi ana kisei ahin. Tu chunga chu vangphatpi in tile hen, ina thungai tah diu, tahsan aumin ajeh chu eiho langa kona hiche khosung ahin palkeh uva, khosunga Center Force ho toh kinotona tilou chu eiho langa chu video imacha ana viral ahilouva ahile ana kirecord khatcha umlou jeh chun tua hi Meitei ho jong confuse gam uta chu Meitei hon jong, tu le tua hi hichea, driver khat kikaplih pa hi Tangkhul ho ngoh ding ahi, Tangkhul ho hi tei ding ahi ti hi amahon jong ginchatna lentah anei u chu. Hiche chun ahithei ahile ka nam mite ho, hiche tobanga sei ikingai uva, khat le khat kilungtoh tah ahilouleh khat le khat kithungai tah ahi, vai ihop uva pan ilah uva ahile, igamsung inamsung uva hi chamna um intin, inampi a dinga jong masonna khat hung hi ding, khat le khat kitohna hung hintin, imelma ho jona khat jong hung hithei ding ahi ti chu, kaga seinom ahin, hiche lai lah a iga ve leu jong khosunga hiche tobanga kinotona ana umna sangkai a ana kinotona uva chu hiche tobang video ho hi khoh poina khat le khat kinotona ahin, hiche tobang chu Center Force in mipi hiche tobanga a-eng bol uve ahilouleh hita hi abol u ahitai ti hetsahna dinga chu iga lah pau evidence a dinga chu ahoi ahoi ahi khoh lou ahi. Ahinla, akisei pen chu ahile tunia, Tangkhul hon ana kap tobang hichea jong hi, Kuki thingnoi hon akap u ahi ti ahivanga, athal gin chu ingai ahile amaho komtah a ging hi chu. Hiche tobang chu ahin, amaho kap thal ho chu Kuki chaten akap ahi, hoti ahi, khati ahi tia asei u chu. Hiche jeh a chu min ipi sei jongle video a kona a sound akingai ahile athal gin chu amaho a kona kikap ho ngen thal ging hi chu. Hiche jeh a chu amaho kipalna thei ahin, hiche tobang video ho vang bol dau tin, eiho igam inam a dinga ipanlahna ho hi inampi dinga kipalna vang hi da hen. Igam inam a dinga hoitah tah a ipan uva social media hihen ahiloule video, photo hijongle hiche ho hi igam inam tosotna ding, igam inam in panchah theina, kinei theina dinga social media ho phatecha a mangchau te ti jong chu, avela kahin tep kit ahin, aban le Kuki CSO Working Committee hon jong janhi a chu press statement khat ahin bol uvin. Hiche press statement ahin bolnauva hi amahon asei u chu ahile hiche khosunga Center Force ho lah a Tangkhul mi hon hitia chu Kuki chate milham ho phatecha a target abol uva, tear gas ho pouva, mi luchang kikap peh ho hi, hichea sepai lah a Tangkhul jaopa chu hin koudoh uvin. Ahilouva ahile Center Force hon phatecha a hiche chungchanga hi action phaten lau hen. Government in hiche avetsui louva ahile, keihon asanga khoh joh a pan kahin lah diu ahi, kiphinna kahin bol diu ahi. Ajeh chu amahon hiche milham ho, kiphin ho ahiloule lamlen ting ho chu direct a attempt abol uva akap u hi pha kasa pouve. Aban le keihon tuni chan geiya kami kasa 14 kiman ho hi, hiche ho huhdohna dinga vel ijat ham khat thumna kanei u ahitan, tuni chan geiya nahsah lou tah a eikibol a, kagamsung uva total shutdown kikoi ho jong hitia chu jalou tah a neihin bolpeh u hi demna sangtah kabol uve, tia jong hi ahin seiuvin, chule hichea akitongkha ho jong, ajenna man ding ahilouva ahile akitohkhahna jouse a, Center Force hon ajen ding ahi. Hichea treatment na ding ho jouse amahon hin podoh u hen. Chule hichea natong ahiloule mi direct a doi a thal hin kap ho, hiche tear gas kap khum ho, hiche ho chunga jong action lah ahi hen tia hi amahon jong demand point, bullet point jat jat ahin tahdoh uvin, ina simsoh kei diu tahsan in mo aneocha iga hetthem theina diu le a main point a hichea Kuki CSO Working Committee hon ana thum le asei u chu ipi ham ti pen chu iga hetthem theina diu uva, neocha ken kahin seibe kit ahin, aban kit a hi Kuki Inpi in, 28 May 2026 Thursday ni a thusoh ana bol dungjuia, hichea amahon thusoh ana bolnau chu ahile, Reverend khat le Pastor ni, Reverend ni le Pastor khat kikaplihna chungchanga tuni chan geiya Kuki chaten justice kamu lou pau, thudih tah a athat ho, aman ho tuni chan geiya kimandoh nailouva, kholdoh louva aum hi phamo akisai. NIA jong akipen, a case hi NIA, CBI, Center a kona jong akipen, ahinla tuni chan geiya ni ijat hung lut hitam. Tuni chan geiya Central Government hihen, State Government hijongle imacha kholchilna jong kinei nailou, ahiloule hiche chan gei progress aumtai ti ho jong, imacha aumlou jeh in phamo kasauve. Aban le mi 14 tuni chan geiya kiman ho, hiche ho hi state police ho khut a kona ana kipuimang ahin, ahinla tuni chan geiya hung kilhahdoh nailouva, hitia eikihenpeh jing hi phamo kasauvin, agangthei lampen a hiche chungchanga government in pan hinla henlang, agangthei lampen a eihin lhadoh peh hen. Hiche ahilouva ahile kiphinna kanei diu ahi tia, hitia chu, date 30 ahin tep uva, tuni nikho, date 30 May 2026 nikho a nationwide Kuki chate chenna jouse a lamjotna um ding ahi tia thuphon ana nei dungjui uva chu tunia jong chu gave leu chun Tengnoupal gamkai sunga HTC in mo ana pon. Hita chu lamlen jotna ho jong ana nei uvin, amaho lang hi neocha kipan majep ji ahin, ajeh chu gamsa gam ahi jeh in, neocha gang deuva kipan jiu ahin, hei Moreh lang hi HTC hon mo apo uva, aban le Churachandpur gamkai sung hi ahile, hita chu ITLF hon mo apo uva, ITLF Women Wing hon pan ala uva, amaho lamkaina a Churachandpur gamkai sunga lamlen jotna ho ana um a, aban le Kangpokpi lang hi CoTU lamkaina a hita chu lamlen kijotna ho ana um a, tunia jong chu video jat jat ho jong chu social media a ina mu diu ahin, mun tina kijotna ana um in, pastor ho ahiuvin, ahilou le tuni chan geiya tahchapa ijat ham khat kiman a, ahing changa kiman a, tuni chan geiya ahing ham, athi ham ti jong kihelouva, hita imelma hon eihenpehna chung uva, lungphatmona vetsahna a, lamlen jotna ana kinei ho chu, tunia jong lolhing tah in ana chelha e ti ho jong chu mu ahi kit in ahi. Aban le hiche eiho rally iche lai uvin, Milong ho hin pan ana la kit uvin. Hiche langa hi kaga seinom khat chu ahile, mi tampi hin isei uva ahile, tua hi Milong ho jaosah nailou ding ahi, Tangkhul ho bou jaosah nalai ding ahi ti hi ahin, ahinla tu chunga, ichung uva pan la ho hi ivetna ahile, Milong ho jong phatecha a jao ahitan, mo a, ZUF Kamson min a hi akileplep vang uva hi, amaho jong phatecha a pang u ahi ti hi kimu ahin, Tangkhul le Lengmei vang chu tu le tu a hin nasatah a pang u ahin, hiche Kharam Vaiphei kitina kho hi masanga jong attack ana bol uva, ahinla koimacha ana kitongkha louva, hita chu ana jamdoh man kit u ahin, tu chunga jong hi, thu kijah dan dungjuiya, thulhuh akilah dungjuiya, thu umdan ho akihet dungjuiya chu ahile, gamla tah a kona bomb a ahin kap uva, in ni hi ana kah dan ahi akiseiyin. Ahinla ahipi chu hita jongle, hiche kho kom lah a hi VV camp tampi um ahin, Assamsa ho jong um tho ahin, ahinla hiche lah a hi Center Force ho hung lut uva, Center Force hon keiho katou ding ahitai tia chu ahin nodoh phat uva, amun amun a hi eiho nam sepai hon ahin ot uva, hita chu Center Force ho hung tou u ahin, Center Force atou vanga chu tunia hiche tobang thilsoh um a jong hi Center Force hon thal chu anung lhana ve hijongle, hita aboina mun ho adel lut pouve ti ho jong hi akimu in phamo akisa in, hiche tobanga thilsoh aum tengle, ihet diu khat chu kanam mite ho. Tunia hi eihon Center Force panpiu tin, ahiloule Milong ho panpiu tin, Tangkhul le Meitei deh deh jongleu hen akanatna umlou ahi. Ajeh chu hiche ho hi amasa jong kaseitan, ahat papan gam chu anei jeng ahi. Ahat lou pa chun gam chu achan ding mong ahi. Tunia jong hiche tobang thilsohna chunga hi ahithei ahile, kanam mite ho, Center Force ho jong idem u angaipoi. Center Force ho idem lou diu, ikap diu ahi tina ahipoi. Eiho post, igam inam vengbit dinga iumna ho hi iot ji lou diu ahi. Hiche ho hi itiham khat na aboi ahile, nam sunga lamkai ahin, inam sung uva political leader ho ahiuvin, hiche ho tahin ikijahto uva, amahon jong pan thei chana pan alah diu. Ajeh chu igam sung u hi tu le tu a eihon thingnoi sema, mi tha ding, mi bulu ding ti ahi tohgon kinei ahipon. Achesa 2023 a patna boina hung kitoh a, Kuki chate kho ijat ham khat kihal lha ahitan. Ahinla hiche Kuki chate kho kihalna ho, hiche lai mun chu Center Force ho atou jeh uvin, tuni chan gei a safe e ti ding hi kihe behseh lou ahin, hijeh chun ahithei chana, ikho hi phatecha ivenbit uva, amun amun a kho in 14, in 15 cha kihi hen, ahilouleh in 10, in 20 kihi jongle, hiche lah a chu volunteer kitel uva, ikho uva hi phatecha ipan phat u ahitai ti jong hi kaseidoh nomin, tuletua imelma ho kigot dan ho hi ivetna hile, kum 15 a pat a chunglang ho jouse phatecha kigosa dem a um uva, pan alah jing u ahin, tunia hiche tobang thilbol ho jong hi alui hon koimachan abol lou ding ahi. Tu chunga training hin bol thah a, hin chai thah ho chun hiche tobang tohgon ho hi ahin nei u ahi ti ho jong hi kihe ahi. Athilbol dan ho jong hi masanga ho ahipouvin, hiche ho training bol thah hon ahin bol u ahi ti hi, athilbol dan uva kona jong hi ivetna hile kihe jing ahi. Hitua hi Kuki History, Identity and Protection Committee hon jong press release khat ahin bol uvin, amahon aseina uva chu ahile, tuletua hi agangthei lam pen a NSCN-IM le Centre Force ho ceasefire agreement abol pau hi abrogate bol u hen, hiche sumang u hen. Tunia hiche ceasefire mangcha a hi NSCN-IM ten Kuki chate ichan ham khat na ei engbol u, ei genthei bol u ahitan, adehsetna Kuki chate toh Zeliangrong kiti ho hi tunia NSCN-IM in ceasefire agreement policy mangcha a hi aphat chenga attack eibol jing u ahin, hijeh chun hiche hi agangthei lam pen a government in ladoh hen tia jong chu press release khat hi Kuki CSO, Kuki History and Identity Protection Committee hon jong press release khat ahin bol uve ti jong hi mu ahin, aseibe nau ho hi gave kit leu hen, 93 laiya patna NSCN-IM hon hitia hi tohgon ahin nei uva, Kuki chate asangte la in athau ahin, tua jong hi 2023 a patna Kuki chate Meitei toh hung kiboi tou jing ahin, hiche kah lah a advantage la a, NSCN-IM ho lamkaina a Kuki chate khu apana bana Ukhrul District lang hihen, ahilouleh tua Kangpokpi District sung hihen, hitia attack hung kibol jing na hi phamo akisa e ti jong chu amahon aseibe kit uvin ahi. Aban le phat masa jong in asei tauvin, mi tampin neihin dong uvin, hiche Imphal a kona IDPs hung jamdoh ho, ti chu Imphal a kona hung jamdoh uva tua relief camp a um ho hihen, relief camp a um lou hihen, in bhara lo a um ho hihen, hiche hijongle, in mun nei hihen, in mun nei lou hijongle, hiche ho jouse kihoukhomna dinga committee hung kikou chun, itobang thulhuhna anei ham ti chu neihin dong uvin, tunia hetthei diuvin amahon ahin tahdoh dungjui uva, point li ahin tahdoh uvin, hiche ho iga hettheina diuvin gave khom leu hen, nung le ma a eisuboi theina, eisuboi tuletua hi nung le ma kiti chu ihe jing uvin, khat lang ho chu Milong Tangkhul ho ahiuvin, alang khat langa hi Meitei ho ahiuvin. Hijeh a chu inung ima a hi gal, Kuki chate gal eibol khum dinga kigosa dem a um a, panla a, ani ani a training bol bol jing a, hitia chu kigotna nei jing ho tampi um ahitan, hijeh a chu ahithei ahile, tunia Kuki chate jong galjam, galjam lou um talouvin, ahilouva ahile keiho kho hiche lai chu ahin, ka in nei ka gou jouse akihal lha in, tua relief camp a um kahin, kei gal sat thei kahipoi ti um talou ding. Kuki chate ihi poupou uva ahile, relief camp a um u hitin um hit jongleu hen, tunia kum 18 na pat a kum 50 kikah ho jousen phatetah a training lah ding, phatetah a training bol ding, ajeh chu alang alanga hi pan hinla thei imelma inei phat uva chu, eihon jong hiche ho kimaitopi na dinga chu training phatetah a ibol phat u ahitai ti jong hi point khatna nasei uvin. Chule a point nina a chu ahile IDPs jouse ama ama umna Area Defence Committee vaihopna dan noiya aum cheh diu ahitai ti jong hi thuphon ana bol uve ti hi ahin, hiche chu anina ahin. Tua hi hoilai area a um jongle chun, phai a kona hung jamdoh, phai louva hung jamdoh hijongle chun, relief camp a um ho poupou ahithei chana tuni a hi eima area gamkai sunga leader ho toh hin i kijahto uva, amaho thunoiya i um uva, amaho toh hin kilungtoh tah a i um diu, training bol ding hi tile bol ding, gal kap ding hi tile kap ding, hiche dinmun khat a i um lou uva ahile, i nam sung hi boi ahi tah jeh chun, tuni a jong hiche point nina a amahon ahin jaosah uve ti ahin, a point thumna chu ahile Imphal a pat a IDPs hon KZVV Sadar Hills hi akithopina khat anei diuvin akilolha tauve ti, akinoptona anei uve ti ho jong hi mu ahin, hiche hi ipi ham ti chet vang chu aseidoh pouvin, aban le alina a chu ahile tuni meeting a kilolna ho hi avesui dingin mi phabep akilhengdoh in, ahung kikhom lah a hi mi phabep akilhengdoh in, amahon akul le poimo dan dungjuiya chu midang ana kilhen be nom u jongle ana kilhen be uva, ahinla tunia kithulhuhna mopohna kipe ho hin ahin suhbulhit tei diuvin tepna akinei e ti jong chu IDPs ho toh meeting ana neikhom nauva ana sei u ahin, hichea hi neocha gasei be kit leu hen, tuni kihouna ho hi IDPs ho keu kati poi, ahiloule Imphal a kona hung jam keu kati tapoi. Tuni Kuki chate, Kuki kahi ti popo hi kum 18 na pat a chunglang jouse i kigot phat u ahitai. I melma hovin social media a ahung viral sah ho, amaho kigotna ho khu i mu soh kei diu ahin. Hichea akigotna ho khu amaho 100 lah a 20 tobang hung viral ahi bouvin, adang cheng i het lou, i mu lou uva jong khu ichan ham khat akigotna nei u ahi. Tuletua jong hi eiho hin Tangkhul ho boubou, Tangkhul ho boubou iti vang uva hi Melong ho, khenkhat lang ho jong hi phatecha akigong uva, eiho bolchah dinga kigongsa dima um u ahi. Hijeh chun ahithei ahile nam lamkai hon jong tua hi khat dep dep ding ahi tapoi. I dep, i dep jeh uva tunia i nam kipalpal jeng ahin, ahithei ahile min se abol lou le vang bol pou te, hijongle min i chung uva se ahin bol ahile hiche ho lethuhna chat chat i bol lou uva ahile chun tua i nam gentheina sanga i hung genthei be diu ahi nalai ti jong chu i gasei thei u hintin, tuni Kuki News hin ve ahin ngailhah jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.